מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף כ"א עמוד ב'. לאמיר אנהייבן דף כ"א עמוד א' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה איזהו דבר, עיר המוציאה חמש מאות רגלי. די משנה האט באשריבען א דבר, א דבר איז א מורא'דיגע צרה, דארף גיין דאווענען, מאכן תעניתים, האט די משנה באשריבן וואס מיינט בכלל א דבר, זאגט די משנה אזוי, א שטאט וואס האט 500 געזונטע מענטשן, און פון דעם שטארבן דריי מענטשן איבער דריי טעג, לאמיר זאגן אזוי, זונטאג שטארבט איינער, מאנטאג שטארבט איינער, דינסטאג שטארבט איינער, דריי טעג, און יעדן טאג געשטארבן א מענטש, וואס די געזונטע מענטשן, זאלסטו וויסן דאס מיינט א דבר. זאגט די משנה אבער ווי פיל מענטשן דארף עס זיין אין די שטאט? זאגט די משנה איך רעד אין א פאל פון 500 מענטשן, דאס הייסט פון 500 געזונטע מענטשן זענען געשטארבן דריי מענטשן איבער דריי טעג. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, לאמיר דא ברענגען א ברייתא וואס דערמאנט די זעלבע זאך אבער מיט א שטיקל חשבון אין דעם אויכעט. זאגט די ברייתא אזוי, עיר גדולה המוציאה חמש מאות ואלף רגלי, א גרויסע שטאט וואס ס'וואוינט דארטן 1500 מענטשן, דאס הייסט דריי מאל אזוי אסאך ווי אין די משנה, כגון כפר עכו, אזוי ווי די שטאט עכו, ויצאו הימנו תשעה מתים בשלושה ימים זה אחר זה, און ניין מענטשן זענען געשטארבן איבער דריי טעג, דאס הייסט דריי, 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 זאלסטו וויסן הרי זה דבר, איז דאס א דבר. ביום אחד, אבער טאמער אלע ניין זענען געשטארבן אויף איין טאג, או בד' ימים, אדער איבער פיר טעג, אין זה דבר, איז דאס נישט קיין דבר. דאס הייסט די ברייתא מאכט מיר א חשבון און זאגט וואס די משנה האט געזאגט ס'איז דריי מענטשן פון 500, זאגט די ברייתא דאס איז פשוט א חשבון וואס איך וועל דיר געבן, יעצט לאמיר זאגן די שטאט האט 1500, דאס הייסט דריי מאל אזוי אסאך, מאך איך דעם זעלבן חשבון פשוט דריי מאל, ס'הייסט דריי דריי מיט דריי. זאגט די משנה, זאגט די ברייתא ווייטער, ועיר המוציאה חמש מאות רגלי, אויב די שטאט האט נאר 500 מענטשן, כגון כפר מיקו, ויצאו ממנו שלושה מתים בג' ימים זה אחר זה, און דריי מענטשן זענען געשטארבן זונטאג איינס, מאנטאג איינס, דינסטאג איינס, הרי זה דבר, הייסט עס א דבר. אבער ביום אחד, אויב אלע דריי זענען געשטארבן אויף איין טאג, או בארבעה ימים אדער איבער פיר טעג, אין זה דבר, דאס הייסט נישט קיין דבר, ס'איז פשוט א מקרה, די אייבערשטער געפירט זאל געשען אזוי, אבער צו רופן עס א דבר, צו זאגן ס'איז א מצב פון א עת צרה, מ'דארף גיין דאווענען, מאכן תעניתים, אויף דעם זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין דבר. זאגט די גמרא ווייטער, דרוקת, א נאמען פון א שטאט, איז עיר המוציאה חמש מאות רגלי הוה, 500 מענטשן האבן געוואוינט דארטן, דאס הייסט ווייטער, ס'קען זיין די שטאט האט געהאט מער ווי 500 מענטשן, ס'מיינט 500 געזונטע, יונגע, שטארקע מענער, מ'רעדט נישט פון עלטערע אידן, מ'רעדט נישט פון יונגערע, מ'רעדט פון געזונטע מענטשן. יעצט ויצאו ממנה שלושה מתים ביום אחד, וואס איז געשען איז דארטן, אז ס'איז געשטארבן דארטן דריי מענטשן אויף איין טאג, און גזר רב נחמן בר רב חסדא תעניתא, רב נחמן בר רב חסדא האט מחליט געווען, דריי מענטשן שטארבן אויף איין טאג, געזונטע מענטשן ווי קען דאס זיין? ממש א טראגעדיע, האט ער גוזר געווען א תענית. איז אמר רב נחמן בר יצחק, זאגט רב נחמן בר יצחק, כמאן, ווי וועמען האסטו דא גע'פסק'נט? אין די משנה איז דאך קלאר נישט געשטאנען אזוי, די משנה און די ברייתא זאגן זיך זייער קלאר, איבער איין טאג איז דאס גארנישט, איז כמאן ווי וועמען האט ער גע'פסק'נט? אויף דעם זאגט די גמרא כר' מאיר, דאמר הרחק נגיחותיו חייב, קירב נגיחותיו לא כל שכן. דארט רעדט מען פון א שור מועד מיט א שור תם. מיר ווייסן דאך א שור תם צאלט חצי נזק, א שור מועד צאלט נזק שלם. ווי אזוי ווערט א בהמה פון א תם צו א מועד? איז רבי יהודה האט געהאלטן ער דארף שטויסן דריי מאל אבער איבער דריי טעג. איך לערן עס אויס פונעם פסוק, מתמול שלשום, פאר דעם קומט אויס ער שטויסט איינמאל זונטאג, איינמאל מאנטאג, איינמאל דינסטאג, פאר דעם יעצט ווערט א שור מועד. ר' מאיר האט געהאלטן, אוודאי זונטאג מאנטאג דינסטאג, יעדן טאג האט ער געשטויסן איינמאל, אה אוודאי דאס איז א שור מועד. נאר מה דאך איבער דריי טעג, זאגסטו ער ווערט א שור מועד? אז ער מאכט אלעס אין איין טאג, כל שכן אוודאי און אוודאי הייסט א שור מועד. און פאר דעם זאגט יעצט רבי נחמן בר יצחק, דאס וואס מען האט דא גע'פסק'נט, און ער האט געזאגט זאלסטו וויסן אין איין טאג זענען דריי מענטשן געשטארבן, אה דאס איז א דבר, דאס גייט לפי ר' מאיר וואס ער האט געהאלטן אז טאמער א זאך געשעט אין איין טאג, כל שכן אוודאי און אוודאי זאלסטו וויסן האט דאס דעם זעלבן טיטל. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, דעם פסק וואס ער האט דא געגעבן, דאס רב נחמן בר חסדא דעם פסק וואס ער האט דא געגעבן גיין מאכן א תענית, דאס איז געגאנגען לפי ר' מאיר. אנדערע לערנט אנדער לערנט ס'איז דא אזעלכע וואס לערנען די גמרא אביסל אנדערשט. עס לערנט די גמרא אזוי. ער האט דא גוזר געווען תענית אז ס'איז געשטארבן אין איין טאג דריי מענטשן. און אויף דעם קומט ער מיט א טענה. דאס הייסט רב נחמן בר יצחק קומט זיך יעצט טענה'ן מיט רב נחמן בר מיט רב נחמן בר רב חסדא. און ער זאגט אים וואס? דו גייסט דא מאכן א תענית? ווער איז דאס? דאס גייט דאך נאר לפי ר' מאיר. אבער מיר ווייסן דאך די הלכה נישט ווי ר' מאיר, און פאר דעם וואס דו גייסט דא גוזר זיין תעניתים ווייל דריי מענטשן געשטארבן אין איין טאג, זאגט ער זאלסט וויסן דאס איז פאלש, און פאר דעם זאגט ר' נחמן בר יצחק איך בין זיך חולק מיט דיך מען דארף נישט גיין מאכן קיין תעניתים. אמר ליה רב נחמן בר רב חסדא לרב נחמן בר יצחק, סאו מ'האט שוין דערמאנט זיי ביידע רב נחמן בר רב חסדא, רב נחמן בר יצחק, זאגט אים, ליקום מר ליתי לגבן, דאס הייסט ער האט אים געזען זיצן דארטן, רש"י לערנט צווישן פשוט'ע מענטשן, ס'הייסט נארמאל פאלקס מענטשן, און ער איז דאך געווען דער גרויסער איד, האט ער געזאגט פאר ר' נחמן בר יצחק, קום, זעץ דיך ביי אונז אויבן אן, וואס זיצסטו דארטן צווישן די אידן, קום זיץ אויבן אן, קום לאמיר פארברענגען צוזאמען, לאמיר לערנען צוזאמען, ס'פאסט נישט זאלסט זיצן דארטן. אמר ליה, זאגט אים ר' נחמן בר יצחק ניין, תנינא, כ'וועל דיר ברענגען א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, רבי יוסי אומר, לא מקומו של אדם מכבדו, נישט די פלאץ פונעם מענטש, דאס איז אים מכבד, דאס הייסט נישט די אויבן אן איז מיך מכבד, אלא אדם מכבד את מקומו. דער מענטש, אויב ער איז א חשוב'ער מענטש, ווי ער איז נאר, דאס ווערט א חשוב'ער פלאץ. רופסט מיך אויבן אן, איך דארף נישט האבן דעם אויבן אן, ס'איז נישט דעם פלאץ וואס מאכט מיך חשוב. דער מענטש, ער איז מכבד זיין מקום. ער זאגט כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, שכן מצינו בהר סיני אזוי טרעפט מען אויך ביי הר סיני, שכל זמן שהשכינה שרויה עליו, ווילאנג די שכינה איז געווען אויף הר סיני, אמרה תורה זאגט די תורה, גם הצאן והבקר אל ירעו אל מול ההר ההוא, ס'איז א חשוב'ער בארג יעצט, איך שיק נישט ארויף דא די צאן און בקר גיין פאשען אויפן בארג. אבער נסתלקה שכינה ממנו, די מינוט וואס די שכינה איז אוועק געגאנגען, דאס הייסט, די שכינה איז אריבער געגאנגען אין משכן, יעצט אמרה תורה זאגט די תורה במשוך היובל המה יעלו בהר, יעצט וואס די שכינה איז שוין מער נישט דא, במשוך היובל, יעצט קען מען גיין אויף מתן, קען מען צוריק ארויף גיין אויף בארג סיני, יעדער קען זיך דרייען דארטן. וואס וויל ארויסברענגען איז ווייטער דעם זעלבן זאך, ס'איז נישט הר סיני וואס איז חשוב, ס'איז נישט די פלאץ וואס איז חשוב, ס'איז די שכינה וואס רוהט אויפן בארג סיני, דאס מאכט עס חשוב, די מינוט וואס די שכינה איז געגאנגען, פיין, יעצט קענסטו אויך צוריק ארויפגיין. זאגט אים די זעלבע זאך, ס'איז נישט די ס'איז נישט די פלאץ וואס איז מכבד, נאר וואס איז די מענטש וואס איז אויף יענעם פלאץ, דאס וואס מאכט עס הייליג. וכן מצינו באוהל מועד שבמדבר, אזוי זעט מען אויך ביי די אוהל מועד, דאס הייסט די משכן אין די מדבר, שכל זמן שהיה נטוי ווי לאנג ס'איז געווען אויפגעשטעלט, אמרה תורה זאגט די תורה אין די וואכעדיגע פרשה פרשת נשא, וישלחו מן המחנה כל צרוע, דאס הייסט מ'קען נישט אריין קומען אין מחנה שכינה, מ'קען נישט אריין קומען אפילו מחנה לוויה, דאס הייסט מ'דארף אכטונג געבן ווי ער גייט אריין די צרוע מיטן זב, אבער הוגללו הפרוכת, די מינוט וואס מ'האט צוזאמגעלייגט די פרוכת, הותרו זבין והמצורעים להכנס שם, קען זיי צוריק אריינגיין. ווייל ס'נישט פשט אז דא איז געשטאנען די משכן, די פלאץ בלייבט יעצט הייליג, מ'קען נישט אריינקומען דא. ניין, ס'איז גארנישט מיטן פלאץ, ס'איז וואס שטייט אויפן פלאץ. ווילאנג די משכן איז דא, איז דא א קדושה אויף דעם, קענען זיי נישט קומען, די מינוט וואס די משכן שטייט שוין מער נישט דא, קענען זיי אריינקומען. דאס איז די זעלבע זאך וואס ר' נחמן בר יצחק זאגט צו ר' נחמן בר רב חסדא, איך דארף נישט האבן דעם אויבן אן, ס'איז נישט די מקום וואס איז מכבד דעם מענטש, ס'איז די מענטש ווי ער איז, ער איז מכבד דעם פלאץ. אמר ליה, זאגט אים רב נחמן בר רב חסדא, אה, אי הכי אויב אזוי דו ווילסט נישט קומען צו מיך, אויב אזוי, איקום אנא ואיזיל לגבי מר, וועל איך קומען צו דיך, פיין, איך וויל לערנען מיט דיך, איך וויל פארברענגען מיט דיך, דו ווילסט נישט קומען דא, פיין, איך וועל קומען צו דיך. אמר ליה, אויף דעם זאגט רב נחמן יצחק ניין, מוטב יבוא מנה בן פרס, ואל יבוא אצל מנה בן מנה, ואל יבוא מנה בן מנה אצל מנה בן פרס. מנה איז א גאנצע זאך, פרס איז א שטיקל. זאגט אים זאלסטו וויסן, איך רב נחמן בר יצחק, איך בין טאקע ר' נחמן בר יצחק, ס'איז איך בין טאקע א חשוב'ע זאך, אבער מיין טאטע איז נישט געווען דער גדול הדור, ער איז געווען רבי נחמן בר יצחק, האט נישט געהייסן רבי נחמן בר רב יצחק. ער איז געווען א ערליכער איד, ער איז געווען א פיינער איד, זעהסט דאך האט באקומען אזא זון, מוז זיין עפעס איז געווען חשוב מיט אים, איך מאך אים נישט אוועק, אבער צו זאגן אז ער איז געווען אזוי ווי דיין טאטע קען איך דיר נישט זאגן. דו ביסט דאך ר' נחמן בר רב חסדא, דאס הייסט נישט נאר דו אליינס ביסט א רב, נאר דיין טאטע אויך. און פאר דעם דו זאלסט קומען צו מיר דאס פאסט שוין נישט. מוטב וועל איך קומען וואס איך בין א האלב, כאילו איך אליינס בין א מנה אבער בן פרס, ווי קומען איינער ווי דיך זאל קומען צו מיך. זאגט די גמרא ווייטער, בסורא הוה דיפתרא, אין סורא איז געווען א דבר דארטן, און בשבבותיה דרב לא הוות דיפתרא, און דארט אין די געגנט ווי רב האט געוואוינט, איז גארנישט געווען, ס'איז נישט געווען קיין דבר, קיינער נישט געשטארבן. איז סברי מיניה, האבן די מענטשן געמיינט צו זאגן, משום זכותיה דרב דנפיש, מסתמא רב וואס וואוינט אין דער געגנט, זיינע ריזיגע זכותים, דאס האט פראטעקט די גאנצן עולם, און פאר דעם לכאורה, די גאנצע געגנט געווארן געראטעוועט בזכות פון רב. איז חזי להו בחלמא. דער אייבערשטער באוויזן צו די מענטשן דארט אינעם חלום, געזאגט זאלסטו וויסן ניין, רב דנפישי זכותיה טובא, איז הא מילתא זוטרא ליה לרב, דאס פאר רב, דאס איז א קלייניקייט, זיין זכות איז אזוי גרויס, אז די שטאט זאל ווערן געראטעוועט פון אים, דאס פאר אים איז דאס גארנישט, עס איז נישט אין זיין זכות, זאלסטו וויסן אלא משום ההוא גברא דשייל מרא וזבילא לקבורה, די זכות פארוואס ענק זענען געראטעוועט געווארן איז מידה כנגד מידה. צווישן ענק וואוינט א מענטש וואס יעדעס מאל מ'דארף האבן א שאוועל מיט א spade צו גיין מאכן קברים האט ער עס פארבארגט, זעהט זיך אויס געווען עפעס א מסתמא געקומען מיט עפעס א שטיקל שוועריקייט דערצו, און ער האט עס אוועק געגעבן פון זיך, און דעם זכות וואס ער האט געטון דעם חסד, דעם חסד מיט די מתים, די חסד וואס ער האט געלאזט מאכן קברים מיט זיינע זאכן, דורך דעם האט מען זוכה געווען מידה כנגד מידה אז דא שטארבן נישט קיין מענטשן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אלס רב, זיין זכות איז אסאך גרעסער, פאר דעם נוצן נישט זיינע זאכן. ווער יא, דאס איז דער איד וואס האט געמאכט חסד. זאגט די גמרא נאך א זאך, בדרוקרת הוות דליקתא, דליקתא, געווען דארטן א פייער אין די שטאט דרוקתות, און זאגט די גמרא בשיבבותיה דרב הונא לא הוות דליקתא, אין די שטאט דארט אין די געגנט ווי רב הונא האט געוואוינט איז ווייטער נישט געווען קיין פייער, סבור מינה מענטשן געמיינט בזכותיה דרב הונא דנפיש, אה רב הונא זיינע גרויסע זכותים, און פארדעם דאס איז דאס איז די זכות פארוואס נישט געשען קיין פייער אין די געגנט. זאגט די גמרא ניין, אתחזי להו בחלמא איז געקומען צו זיי אין חלום, זאלסטו וויסן האי זוטרא ליה לרב הונא, דאס איז א שוואכע זכות פאר רב הונא, דאס הייסט מען גייט נישט נוצן זיינע ריזיגע זכותים פאר דעם, אלא משום ההיא איתתא דמחממת תנורא מערב שבת לערב שבת ומשיילא לשיבבותיה. דאס איז אלעס אין די זכות פון די פרוי וואס זי מאכט חלות, זי באקט, זי זי ווארעמט אויף איר אויוון, און שפעטער לאזט זי זיצן די מענטשן ארום און ארום, ווילסט אויך מאכן? ווילסט נוצן מיין אויוון? געזונטהייט, קום נוצן מיין אויוון. ווייטער די חסד וואס זי האט געטון, און ווייטער לכאורה מוז מען זאגן, עס איז געווען עפעס א שטיקל שווערקייט אין דעם, א שטיקל מסירות נפש וואס זי האט געטון פאר א צווייטן, אבער די חסד וואס זי האט דא געטון, ווייטער די חסד געטון מיטן פייער, דאס האט protected דעם שטאט פונעם פייער, און פאר דעם זאלסטו וויסן די גאנצע געגנט איז געווארן געראטעוועט. אמר ליה לרב יהודה, האט מען געזאגט צו רב, אמרי ליה לרב יהודה, מען האט געזאגט צו רב יהודה, אתו קמצי, ס'קומט ארבה, מען האט געזען ארבה פליען ארום, היישעריקן פליען ארום, איז גזר תעניתא האט ער גוזר געווען תענית. אמרי ליה, די מענטשן האבן געזאגט ניין, לא קא מפסידן, מען זעט נישט זיי זאלן אטאקירן די פעלדער, מען פארלירט גארנישט דערפון, איך האב דיר נאר פארציילט אז ס'איז דא ארבה, ס'איז דא היישעריקן, אבער מען זעט נישט דא עפעס א חסרון כיס דא. אמר להו האט ער געזאגט צו זיי, זוודא אייתי בהדייהו, וואס זיי האבן מיטגעברענגט עסן? וואס מיינסטו, דו זעסט דא ארבה, וואס מיינסטו, זיי גייען נישט אטאקירן די פעלדער? זיי גייען נישט אויפעסן די תבואה? אוודאי גייען זיי דאס טון, זיי האבן עפעס מיטגעברענגט זייער עסן? אוודאי נישט, און פארדעם זאלסטו וויסן, מען דארף מאכן א תענית, עס קען קומען א מורא'דיגע עת צרה אויף כלל ישראל, פארדעם לאמיר מאכן תעניתים. ציילט די גמרא ווייטער, אמרי ליה לרב יהודה, איכא מיתנא בחזירי, ס'איז דא דבר צווישן די חזירים, גזר תעניתא האט ער גוזר געווען תענית, זאגט די גמרא פארוואס, לכאורה דארף מען פארשטיין, מסתמא נימא קסבר רב יהודה, מכה משולחת במין אחד, משולחת בכל המינין, לכאורה האט ער פארשטאנען אז ס'קומט אן צו חזירים, אה, דאס נאר, ס'הייבט זיך אן דארטן, אבער ס'וועט זיך ענדיגן ביי די מענטשן, ס'וועט זיך ארומגיין צו יעדעם איינעם, פארדעם דאס א מורא'דיגע עת צרה, דארף מען גיין מאכן א תענית. זאגט די גמרא לא, ניין, נישט פשט איז ווייל ביי איין זאך האט זיך גלייך אנגעכאפט, פארדעם האט ער גוזר געווען און יעצט האט ער אכטונג געגעבן, ניין, לא, שאני חזירי דמדמיין מעייהו לבני אינשי. די מאגן פונעם חזיר איז ענליך צו די מענטש, און פארדעם, דאס איז נאר א אנהייב וואס הייבט זיך אן דארטן. אז דער דבר האט אטאקירט די חזירים, גייט עס באלד אריבערקומען צו די מענטשן אויכעט. און פאר דעם זאלסטו וויסן האב איך גוזר געווען. וואלט עס געקומען אויף עפעס א צווייטע בהמה, אויף א צווייטע חיה, וואלט מען עס נישט אנגעגאנגען. נאר דא וויבאלד זיי האבן עפעס א ענליכקייט צווישן די מענטשן, פאר דעם זאלסטו וויסן קען עס צוריק אנקומען צום מענטש אויכעט. און פאר דעם וויל איך גוזר תענית זיין, דאווענען און בעטן באשעפער אז חס ושלום זאל נישט אנקומען קיין דבר ביי די מענטשן. זאגט די גמרא ווייטער אמרי ליה לשמואל איכא מותנא בי חוזאי, אז שמואל האט געוואוינט דארטן אין נהרדעא, און מען האט פארציילט זאלסטו וויסן אין חוזאי, אויך א שטאט אין בבל, זאלסטו וויסן ס'איז דא דארטן א דבר, איז גזר תעניתא האט ער גוזר געווען תענית. אמרי ליה האט מען געזאגט צו אים, וואס? והא מרחק, ס'איז נישט דא, ס'איז דארטן, ס'איז אין די זעלבע לאנד ווי אונז וואוינען מיר, אבער ס'איז נישט דא אין אונזערע פלאץ, וואס גייסטו יעצט גוזר זיין תענית? אמר האט ער געזאגט, ליכא מעברא הכא דפסיק ליה. אויב וואלט געווען א וואסער וואס האקט אפ צווישן אונזער נהרדעא מיט חוזאי, וואלט איך מסכים געווען זאגן, וואס האסט מיט מיך, זיי האבן א דבר דארטן, איך דארף נישט מורא האבן, ס'האט גארנישט מיט מיך. נאר וויבאלד ס'איז נישט דא קיין מעברה, ס'איז נישט דא קיין וואסער וואס האקט אפ צווישן אונז ביידע, און ווי די גמרא גייט באלד זאגן, מענטשן דרייען זיך א גאנצע צייט אהין און צוריק, איז דאס זייער שכיח זאל אנקומען צו אונז. און פאר דעם זאגט ער מ'דארף שוין גוזר זיין תענית, ווייל ס'איז זייער likely זאל אנקומען צו אונז, פאר דעם האט ער גוזר געווען תענית און דאווענען און בעטן אז חס ושלום ביי זיי זאל נישט זיין קיין דבר. ציילט די גמרא ווייטער, אמרי ליה לרב נחמן, האט מען געזאגט פאר רב נחמן, איכא מותנא בארעא דישראל, רב נחמן געוואוינט אין בבל, און מען האט אים פארציילט אז אין ארץ ישראל, גאנץ ארץ ישראל גייט ארום א שרעקליכע דבר. גזר תעניתא האט ער גוזר געווען תענית. אמר האט ער געזאגט, אם גבירה לוקה, אויב די גבירה, דאס הייסט, ארץ ישראל ליידט, שפחה לא כל שכן, מיינסטו דען עס וועט נישט אנקומען צו די שפחה? אויב די גבירה ליידט, אוודאי וועלן אונז אויך קומען צו ליידן, און פאר דעם האט ער גוזר געווען תענית. זאגט די גמרא אבער תנא דגבירה ושפחה קען איך דאך מדייק זיין פון דארטן, דווקא ווען ס'איז א גבירה מיט א שפחה, ארץ ישראל מיט בבל, okay פארשטיי איך, אבער הא שפחה ושפחה לא, אבער אויב ס'איז די זעלבע זאך שפחה ושפחה, דעמאלס לכאורה נישט. און אויף דעם פרעגט די גמרא והא אמרי ליה לשמואל איכא מיתנא בי חוזאי וגזר תעניתא, פריער האט מען דאך דערציילט אז שמואל וואס האט געוואוינט אין בבל, ער האט געוואוינט אין נהרדעא, און חוזאי איז דארטן געווען א דבר, און אויף איינמאל שמואל האט מורא. איך פארשטיי אז דו האסט מורא ווען ס'איז ארץ ישראל מיט בבל, נו, קען איך דערהערן. אז די אייבערשטער שטראפט די גבירטע, איז אוודאי די שפחה אויכעט. אבער אויב זיי זענען די זעלבע level, דאס הייסט איך האב דא חוזאי, איך האב דא נהרדעא, ביידע אין בבל, ביידע זענען שפחות, אויב אזוי פארוואס דארף איך מורא האבן? און פארוואס טאקע האט ער מורא געהאט? און אויף דעם ענטפערט די גמרא שאני התם, כיון דאיכא שייתא דלויה ואתיא בהדיה, אזוי האט מען שוין פריער דערמאנט, ס'נישט דא קיין וואסער, ס'איז בעצם איין תירוץ, אז ס'נישט דא ס'נישט דא א זאך וואס סטאפט, און פארדעם איז דא אסאך מענטשן וואס פארן אהין און צוריק, און וויבאלד די מענטשן פארן אהין און צוריק, איז דאס זייער likely זיי זאלן טראנספארטן די מחלה וואס איז דא דארטן, די זאך וואס cause ט דעם דבר, זאל אנקומען צו אונז אויכעט, פארדעם זאגט ער איך וויל נישט האבן קיין פראבלעמען דא. אין הכי נמי ס'איז שפחה מיט שפחה, אבער וויבאלד גארנישט סטאפט עס נישט און פארקערט די מענטשן האלטן איין גיין אהין און צוריק, איז דאס זייער likely עס זאל אנקומען צו אונז, און פאר דעם טאקע האט ער גוזר געווען א תענית. דערציילט די גמרא, אבא אומנא הוה אתי ליה שלמא ממתיבתא דרקיעא כל יומא, אבא אומנא איז געווען איינער וואס האט מקיז דם געווען פאר מענטשן, דאס הייסט ער האט ארויסגענומען דם, זיי האבן דעמאלטס געהאלטן ארויסנעמען בלוט פון א מענטש דאס איז א וועג פון א רפואה, עס איז א געזונטע זאך פאר די מענטש, און דאס איז געווען זיין ארבעט, מקיז זיין דם פאר מענער פאר פרויען, און וואס ער האט זוכה געווען איז, אז אתי ליה שלמא ממתיבתא דרקיעא כל יומא, יעדן טאג, מען באגריסט אים פון אויבן אין הימל, ער באקומט א בת קול, שלום עליך, מורא'דיגע זאך, אבא אומנא, ער באקומט יעדן טאג א גריס פונעם אייבערשטן, א בת קול גייט ארויס שלום עליך. ולאביי דערציילט די גמרא, כל מעלי יומא דשבתא, ער האט זוכה געווען צו דעם יעדן ערב שבת, און לרבא כל מעלי יומא דכיפורי, און רבא האט זוכה געווען צו דעם יעדע ערב יום כיפור. איז הוה קא חלשא דעתיה דאביי, אביי האט גאר שטארק געשטערט, משום דאבא אומנא, אבא אומנא, ער לכאורה איז ווייניגער ווי מיך, און ער באקומט דעם גריס, דעם א גוט מארגן באקומט ער יעדן טאג, און איך באקום עס נאר ערב שבת, האט מיר זייער געדריסט. אמרי ליה האט מען אים געזאגט צום פון הימל האט מען אים געזאגט, לא מצית למעבד כעבדיה דאבא אומנא, דו קענסט נישט טון וואס ער טוט, דאס הייסט דו קענסט נישט, דאס, ער האט זיין unique position, דו האסט דיך דיינס, אבער ער האט זיך זיינס, און דורך דעם איז ער זוכה, ווי די גמרא איז יעצט מסביר. זאגט די גמרא אזוי, מאי הוה עובדיה דאבא אומנא, וואס איז געווען זיין גרויסע גדלות וואס האט ער דא געטון? זאגט די גמרא אזוי, דכי הוה עביד מילתא, ווען ער האט געטון זיין ארבעט, האט ער גענומען בלוט פון מענטשן, הוה מחית גברי לחוד ונשי לחוד, האט ער אוועקגעשטעלט די מענטשן, האט זיי צעטיילט, מענער דא, פרויען דא, איך וויל נישט האבן אלס צניעות, מאכן זיכער יעדער separated, נישט דא קיין מענער און פרויען צוזאמען. ואית ליה לבישא דאית ביה קרנא, און האט געהאט עפעס א קלייד וואס אויף דעם איז געווען די קרן, ס'הייסט די די נאדל לאמיר עס רופן, מיט וואס ער האט ארויסגענומען דעם בלוט, איז געווען עפעס אינעווייניג אינעם קלייד אינעווייניג, דהוות בזיעא, דאס הייסט אויך דארטן די מעסער און כלי מיט וואס ער האט געשטאכן ארויסצונעמען די בלוט, איז אלעס געווען אינעווייניג, און פאר דעם כי כסילא, כי כסילתא, איז אלעס געווען אינעווייניג אינעם קלייד, דאס הייסט די מעסער, די נאדל, אלעס געווען אינעוועגס אינעם קלייד, אינעווייניג אריינגעלייגט, כ'ווייס נישט פונקטליך ווי ס'האט אויסגעזען אבער עפעס אזא סארט וועג. וואס איז געווען די point דערפון? אז כי הוה אס איז כי הוה אתיא ליה איתתא ווען א פרוי איז געקומען צו אים, הוה מלביש ליה, האט ער אנגעטון דעם קלייד, כי היכי דלא ליסתכל בה, כדי ער זאל נישט מוזן קוקן אויף זי, האט ער געהאט דעם שפעציעלע קלייד געמאכט וואס קען די נאדל דארטן וואס נעמט ארויס דעם בלוט, די מעסערל וואס מאכט דעם לאך ארויסצונעמען די בלוט, אלעס געווען אינעווייניג, אזוי קען ער עס מאכן אויף א צניעות'דיגע וועג און ער דארף נישט אנקוקן די פרוי. ואית ליה דוכתא דצינעא, געהאט אויך עפעס א שפעציעלע באהאלטענע פלאץ דארטן, ס'הייסט א שטילע עקל, א שטילע ווינקל, דשדיי ביה פשיטי דשקיל, און דארטן די מענטשן וואס האבן געדארפט צאלן, האבן דארטן אריינגעלייגט זייערע געלט. יעצט דאית ליה, דער וואס האט געהאט געלט, שדי ביה לייגט אריין זיין געלט, דלית ליה, דער וואס האט נישט קיין געלט, לא מיחסיב האט ער נישט גענומען קיין געלט. און כי הוו אתרמי ליה ציבורא מרבנן, ווען אן ערליכער איד איז געקומען צו אים, אגרא מיניה לא שקיל, געלט האט ער נישט גענומען פון אים, ובתר דקאי, און פאר יענץ געגאנגען, יהב ליה פשיטי, האט ער אים געגעבן אביסל אפאר מטבעות, ואמר ליה האט אים געזאגט, זיל, בריא נפשך, זאלסט ווערן געזונט, דאס הייסט קומסט דאך דא פאר א פראסידזשער צו ווערן געזונט, אלס רפואה, האט אים נאך אביסל צוגעלייגט געלט, אנשטאטס נעמען געלט פון תלמיד חכם, האט ער אים געגעבן אביסל געלט, איך וויל נישט האבן קיין געלט פון דיך, פארקערט איך וועל דיך עפעס געבן, האט אים אנגעוואונטשן זאלסטו וויסן, זאלסטו געזונט זיין, און דאס איז געווען זיין ברכה און די וועג ווי ער האט זיך אויפגעפירט. גמרא וועט שפעטער ווייטער פארציילן אויפן קומענדיגע עמוד, פונקטליך ווי אזוי ער האט זיך אויפגעפירט, און וואס איז געווען די זכות טאקע פארוואס ער האט זוכה געווען צו מקבל זיין דעם גוט מארגן יעדן טאג פונעם הימל. אבער עס הייסט זיין גרויסע ליבשאפט צו ערליכע אידן, זיין גרויסע וועג וואס ער האט געארבעט, ווי די גמרא וועט שפעטער ארויסברענגען, דאס איז טאקע פארוואס ער האט זוכה געווען אויף יעדן טאג מען זאל אים זאגן א גוט מארגן פון הימל.